I got broads in Atlanta. She's just don't lean the family. Credit cards in the scammers. He ain't no licks in the van. Выживание ikinci bölümü sürdüm oğlumuz. Şahta atıyoruz. Tamam. Он тут пишет, кстати. Ну, шахтами. Nerede koyayım? Там Мико ТВ деген кетіңіздер.
İşte bak. Не tutacak şu. Cancel post. Balkon ayakta. Надо bir kirkirse olsak. Oldu. Kirkmut. Olmasa da yakın. Şuradan koyun.
достар, бүгінгі видеоны осымен аяқтайтын сияқтымыз. Келесі бөлімдерін күтіңдер. Келесі бөлімде осы жақтаға түсетін боламыз.